TMC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! APHLC long live! Long live, long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Lasi 69 pen aphurkimo ingthum damsi puthot ilitum 2018 aningkan. Dei, pamo itum a treasurer than mo di. Hala 24 plus organization ahut. Hala apiri kechehek atum pen ajok High Court along la case pilo, je angtan non kevang amuru aphan khang nangji, vote pajok long nangne, pu lahai a case High Court along epi haidet aphi sitame, Congress dobom council atum lapen non BJP kechari bom council atum, latum klem haihedet. Laso klem haihedet apotsi National Party dotik abangke, angtan non kevang amuru aphansi vote pajok longledet, sakuri ingthan labi dak pen khang nangji pu abang latum klemthelo. Emena jongsi ilitum council cherai thip pen, ilitum haihe tik ke, itum cheklem thelo. Laso akam amatsi 2018 aningkan, hala phurkimo ingthum bom amatsi Arkoi tarik 21, ha Lorulangso along, bang 100 aso de, bang 70 ne kachetong. La kachetong an pensi, hala phurkimo ateng pen, ako puthot APHLC asong pareng phurkimo. Dei, lasi la kapareng arnilo pini ke. Kapareng arnilo, lapen ke, pini Arkoi tarik 1 ke, bang Meghalaya ke state kelong arnilo. Shillong ke pini ekdom statehood day. State kelong arni bang ekdom aning arong kachipi kadokave ekdom Shillong along arong dopik non. Chomang Garo atum ke. Kilun kekan bang Garo atum Chomang atum ke. Ta ilitum ke dak Karbi Anglong pen si ilitum ke pini bang state kelong aning arong arni bang ilitum ke puthot kachesong kangthurthu. Labangso arni si itum thik ponlo. Lalo. Lasi APHLC pen ilitum akemang ke lahelo. Puthot hala 1969 aningkan kapachirui phit ahemprek ilitum puthot APHLC pen le vanthuna. Lahelo ilitum akemang ke. Vanthura ilitum inglong aso aphan puthot ingthur ponthuna. Lalo hini abang ke High Court pen ilitum aphan nangkipi laso verdict do. Jang tamen kevang amonit atum dak vote nangpajok long nangne. Ladak council nangpachithudun jam nangne. Election nangpathudun long nangne. Ladak inglong aso apharman, sakuri bakuri pen chenglok kadokave longle phelang ta nangpachuthi jun jam nangne. Pu labangso court pen itum case kehai tang do. Laso case itum council chari le tik ke labangso aron abang ke selam dak thedak. Lasi ilitum APHLC pen itum non aphrang kevangji council election along sitame rat atum nanglitum kado itum jongsi nangcherap nangchetudun pen ilitum jongsi council ingni long pulo tangte lake kejoi soi kalilo, athe itum te lake court pen order kelong tanglo. Case kipi nangjilang pu alam avelo non abang ke. Klemphit ta choklo. Seta National Party BJP lapen Congress atum jongsi ako council along vangthu bomlang, chari bomlang, latum si ingni bomlang pulo tangte lake kai sita lake klemklelo latum ke. Lahelo. Lapen ke kethom alam abang ke lahelo. Ilitum kedamtang ilitum la kaprek kaprek kachesong aron dolang itum la clause 2.3 mate hala longri kep open for all pu amen pen angtan aso atum ta vote nangpajok long nang pu abang. Labang ilitum case kipi nangji dolang, la kaprek alam lo. Sitame itum kachini nangji abang ke lahelo. Ilitum non aphrang kevangjilang election ake bokhelo pusi kedamtang aningkan ason apha non nanglitum dak Korkanthi constituency lo sitame nanglitum pen jokjak rong arat atum aphan, kadokave rong asar atum aphan chenglok, rong arat atum aphan kethan kimum nangji, lapen ke ilitum la APHLC asong along puthot ilitum along apalangji aphan kethan kimum nangji ke nanglitum along si arpu dokok lo non abang ke. Lapen ke nanglitum Korkanthi constituency ke kedamtang 2019 aningkan APHLC amahang patheklo pu pen ke non MLA ahut result an abang nanglitum improve pik ano, improve pik ano. Nelitum la report do lake. MP election ahut hadi APHLC amahang pathekdet pen, 2019 aningkan amahang pathekdet pen MP election ahut ke kon nang lo, 1500. 2100, 2100 long. Keprap nai lo dak ke. Athe ladak Korkanthi constituency ke di. Hala regional party he, labangso avi abang ke non nana dolang. Ako jongsi hala Bidya Sing Tokbi ke hai AICC di, dak Congress ningkan krepho do, dak ta Congress atum pare muni adim lo mati dak ho. Bidya Sing Tokbi jongsi BJP dunde puson non nana ta regional si do lang muni atum. Seta muni rat atum aning ke-oi ke ningkan krepho alangliphan pahai das kami alangli BJP dunde. Lapen amatsi rat atum aning oi mati. Seta non dak keprapso li regional along nanglitum nangdun tong, Korkanthi along. Je chiklo jonni jonthom angbong pensi 2100, 2100 avote abang nanglitum palonglo. Lapen ke non MLA ahut abang ke 4000 le kone avote le rabo di, ito dam te sa. Ha? 4700. Kebapso kali. Ni MP election ahut ke 2100 le. Non MLA ahut ke 2700. Oh, 4700. Anke dak ke kehai aphan ke non ke ko-an lo, pharo krepho. Non 1500 ba 5500 ba 6000 lote dak ke kehai lo lake. Lasi non tame Korkanthi constituency along MLA office tame neli theklonglo, dak nangbat bomlang, APHLC along. Vang bomlang monit atum. Lapen ke neli pini ladak foundation day along amatsi pudaklo, akaprek a constituency atum dak nangklem bomlo. Bang chipai aphan klem bomlo, seta Korkanthi constituency atum ke non kedamtang aningkan ason athang asap bak le bor-i chet ante hadi, nanglitum kedamtang aningkan ason athang bor-i chetlo pulo tangte, dak ke APHLC si kehailo dak ke. Lapen ke laso kapahaiji labangso result ke di Korkanthi mene paklang pon na. Constituency ingkoi ra throk along pen Korkanthi mene paklang pon na. Dak ke regional ari dak ke do, lapen ke dak regional party aphan ke pare mene national party dong ke pu, ladak pensi paklang pon dak nangpo. Korkanthi pen amatsi. Lapen ke non ephrang ibaji MAC election sitame. Dei, nanglitum along pen majok candidate pusitame, nanglitum kacherap kachetudun abang kenangsot. Lapu lapu pu aphan kali. Seta majok le thur sitame nanglitum cherap chetudun nangji. Athe itum jongsi labangso aron selamji pulote aphrangsi ke hai nangji mati ho. Di, hai nangji lang mati. Lasi la majok le candidate pusitame APHLC amatsi keklem pilo pulo tangte cherap chetudun nangpo ilitum. Ining thurjir pen. Lalo. Lasi neli kethanji, pini abang pini foundation day binong ho, pini Sixth Schedule awareness program pini pura kalidet pusi neli thanji alam angan padi-olo. Lasi non ephrang ke bang jila pini pen chengpon ra non election ta debok helo yo, chiklo jonni ta avelo. La April pulo tangte itum election lo. Lasi March chiklo amatsi code of conduct do. Lasi keklem long pameji ke non la February chiklo jon avelo. Apotsi nanglitum kam keklem abang ingtonte nangpo. Lapen ke ilitum la Sixth Schedule alam abang ke ilitum arong arong damsi ilitum, non nanglitum kopilo booth committee, polling booth committee keseng ason athaksi arong arong damsi village committee ta nangtum sengpon damnon. Village committee jongsi sengpon pulo tangte mo halaso arong along kache-ot thipji aphan ke haladak nanglitum president secretary abang lo halatum che-ot thippo. Lalo. Lasi ilitum akemang pachun lonang, lapen ke ilitum akachesong alam susi paphrang pon lonang, lapen ke ilitum akemang chunchetik, ilitum kachesong abang ington pon nanglo. La-an than pensi neli lamthe ington pon. Kardom.